Update pa awe. Djaweps awo mañan tin training Caribense 2023. Esaki ta relaciona cu cambio di clima organisa pa UNESCO, esta Carib Wave. Mientras tanto den noticianan economico na Corsou, esta Banco Central di Corsou ta introduci app di florin digital awo. Mientras tanto awe mainta na New York ta dia di Global Water Conference. Awe e conferencia ta cuminsa. Rey Willem Alexander ta habri e conferencia awe mainta na New York. Aruba ta wordo representa pa Prome Minister Wever, Wever Croes. Plus internacional uh, nos tin e Monetary Funds lo bay uh, saca e International Monetary Funds, esta IMF lo bay saca 14,5 billion dollars ku chikita prome biaha ku den historia ku IMF ta presta plaka na un pais ku ta den pleno guera, dus Ukraina. Tambe e plaka di mas grandi ku IMF ta ever saka di e pot. Ukraina tin basta luna ta deal ku IMF. IMF su bestuur lo mester kaba di uh, keur e deal si den próximo semana. I tin un earthquake a dal na Afganistan, a sintié te den India i na Pakistan. I ta bisa ku e quake ta di 6.5 for di uh, for di Afganistan pa, Pasca, eh, pa, pa um, Pakistan i pa India. Den tres pais dus. No tin un bon bista di e damage na ainda como ku e área na difícil pa yega ta ser bisa den e region ei. Po, tin teamnan ku a sali di rescate sí, mi ta lesa we. I den ekonomia di Latinoamérica, Banco Interamericano Desaroyo el BID ta calcula cu America Latina ta poni pa crece 1.9%, anke e crisis bancario por ta un obstaculo, pero asina mes nan ta bisa a presenta varios proyecto di crecemento considerando diferente escenarionan den materia di finanzas y politica y materia primas. Y a saca e conclusion di crecemento di 1.9% pa Latinoamerica. Nos ta bai Venezuela, uh, Caracas, presidente di Venezuela Nicolás Maduro a nombra ayera e head of state um, oil company, esta PDVSA, un persona nobo, esta señor Pedro Rafael a bira eh, minister di petróleo es na Venezuela, sa que ku e minister prome ku ne a wordo garado en corrupción. Showbiz News, nos estaba ku ayer na Miami, well, no, Showbiz, no, no, sa que no Showbiz, shows no, no sé djis. Um, no, sa que den deporte, ayer na Miami, Japón ta gana e World Baseball Classic den final, ese ta uh, bai contra Merca, Japón a gana 3-2 Y asina Japon ta bira campeon mundial di baseball. Y uh, ja, tur e fanaticonan dje Mi tin audio tambe di e momento ei, pero bon, nos ta sigui. Uh, la que un rato nos ta bai pe showbiz news. Sí, ayer tambe e guy kinan ku ta um, conocí pa ta uh, cantante di e tema aki. No? Sí, no? Of e, e guy ki e son aki. E guy ki 6'9, 6'9, un rapper. El a wordo um, ayer agarrá den gang den un gym na Florida, den uh, nan a body slam e rapper ki mandé hospital. No ta conocí motivo, en todo caso, e caso aki ta bou di investigacion. Autoridadnan ta investigando esaki na Miami. Eh, segun e abogado di e rapper, ja, el a keda malamente herida así. Este rapper aki nan a agarré den gang den un gym ayer y body slam e. Um, den otro informe di showbiz, Bad Bunny y Shakira ta wordo nombrá como artistanan latino cu mas éxito grandi den top 5 na mundial. Ta considerando e dos artistanan aki mas grandi ever den Latinoamérica, kibrando of poniendo tambe recordnan nobo uh, pa artistanan latino. Y esaki haya un baby na Hulanda desde 2024. Promé di yanüari ta nifiká ku e yu por haya fam di e mama i e tata. Dus, manera e ta den Latinoamérika, na Hulanda tambe lo kuminsá ku esaki. Ayera mi a komprendé ku tabata tin un debate den Eerste Kamer riba esaki i e mayoria a vota pro pa e adaptashon den e lei aki ku lo bai den promé di yanüari 2024. I esaki kachó di minister Arends ta morde hende riba kaya. Ayer e noticia aki a resalta ora cu eigenlijk e minister cu ta encarga cu e problema aki ta eso mes cu su cacho mes ta sali uh, for di cura y morde un persona riba caya. Swa con e situacion het bai sigui. Na Kòrsou, ta asina aki ku e notisia ta kore, un poko di Shara tambe menshoné, Shara menshoné, Kòrsou ta hunga kontra Argentina na Panamá dia 29 di mart, dus no, e wega no ta bai ta na Kòrsou, esta bai ta na Panamá. Segun Shara menshoná esei. I por último den Showbiz News tòg mi tin ku terminá ku e news fasioso aki di Ed Sheeran. Mi sa si boso wak na unda ku Ed Sheeran a sali den un entrevista i duna un deklarashon di ku aña pasá ta un aña hopi duru p'e i el a hera pone un fin na su bida. Problema tabata ta ku el a pèrdè dos amigo durante e aña y tambe ta tin un casá cu a haya un yu pero e casá a haya tumor mientras cu e tabata na estado, dus un aña hopi hopi, ya, cu hopi emocion. Parece e artista tin un album nobo cu el a refleha tur su emocionnan riba dje, pero en todo caso ayer el a come out con duro su aña a bay cu amigonan cu el a perde, cu a fayece y ke mester a deal cu esey, pero ya, no solamente esey sino di su casá tambe cu a haya un tumor.